Ишьақәыргылоу аграфик инақәыршәаны, абҵара 15 инаркны Аԥсны араионқәа зегьы рҿы ауааԥсыра ҽнак ахь хынтә 2-2 сааҭ фымца лашарада иаанхоит. Ас еиԥш иҟоу аамҭа-аамҭалатәи арцәарақәа ралагалара хымԥадатәихеит афымца лашара ахархәарахь еиҳахаз, афымца еихшарҭақәеи афымца цәаҳәақәеи аусура ахьырцәуадаҩхаз. Афымца лашара ахаҭабзиара ианымԥшыр залымшеит ҳтәылаҿы акыр ацәажәарақәа зхылҿиаауа амаининг азы амыругақәа русура. Убри инамаданы, аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Михаил Лагәуа инаҵшьны иазгәеиҭеит, иахьазы ишьақәгылаз аҭагылазаашьаҿы анаплак аусзуҩцәа ирхароугьы шыҟоу, дара амаинингқәа ралкаареи урҭ раҿыхреи аус еиҳагьы ҭакәхықәрала иазнеилар шакәу. Дҵасгьы ириҭеит ҩымчыбжь ирылагӡаны амаининг азы амыругақәа раҿыхрала афымца лашара ахархәара еиҵахартә аҟаҵара. Абарҭ амаининг ферма ҳәа ҳазҿу, нас, абри русурақәа аӡынтәи аамҭазы аанкыламзар, даара аусқәа цәгьоуп, избанзар ҳцәаҳәақәа ирзычҳаӡом, ажәлар ргәаҟуеит, абри зегьы иазгәаҭаны, иахьатәи аизара зызкыз убри азыҳәан ауп. Уаҵәы инаркны акомиссиақәа раион-раионла, хаҭа-хаҭала зегьы аусура иалагоит. Уажә аԥхьагьы иаҿын аус, аха иахьа ԥҟараны ишьҭаҳхит. Анагрузкақәа ӷәӷәоуп, ас ҳашцо макьана аҵаақәа ҟамлац, ахьҭақәа ишакәым иҟамлац, арҭ зегьы еицылар, иара алашара иҳамоугьы даара иуадаҩхоит ажәлар рҟынӡа анагара, убри зегьы иазгәаҭаны аусурақәа аԥхьаҟа ишьҭоуп. Ҩымчыбжьа аамҭа ҳамоуп абри ԥхьарыҟәҟәара азыҳәан. Иахьазы ҳтәылаҿы афымцамч ихымԥадатәиу арҽеира зҭаху аҭагылазаашьа амоуп. Иҳаҩсыз ашықәс иаҿырԥшны сынтәа афымца лашара ахархәара акыр амҽхак ҭбаахеит. Ҳфымца мҩаԥгагатә цәаҳәақәа ирымоуп дара ирылшо, шаҟа ргәылсратә иҟоу афымцамч. Убри иахьахыԥо иахҟьаны иԥҵәоит, ибылуеит, икаҳауеит. Ҳгәыԥқәа зегьы убри иадҳәалоуп, аха ҳамч азхаӡом убри рзы аҭагылазаашьа аанкылара рзыҳәаны, ус аусурагьы ҳалшаӡом, ус аусушьагьы амаӡам, ажәлар еилыркаароуп, ас афымцада ҳшынхо уи амҩа ҳақәуп, уи амҩа анкылара азыҳәан абарҭ ақәыӷәӷәарақәа ирыгырхатәуп. Урҭ ақәыӷәӷәарақәа, абарҭ афермақәа ҳазҿу, майнинг фермақәа даара ӷәӷәала иаҳԥырхагоуп, убырҭ аӡынтәи аамҭа азыҳәан инкылатәхоит, ҽакала знеишьа амаӡам азҵаара, ус ҟаҳамҵар ажәлар лашарада инхоит, анаҩсангьы ашьақәыргылара амаӡамкәа аҟынӡа инаҳгоит ҳфымца мҩаԥызго ацәаҳәақәа зегьы-зегьы. Аилатәараҿы иазгәаҭан ишыҟоу ахҭысқәа, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа амаининг азы амыругақәа анаҿырхуа, аха аԥшәмацәа дырҩегь ианаҿаркуа, иара убас иҳәан имаҷны амыругақәа ззықәгылоу амаинерцәа ралкаара еиҳа ишыуадаҩу ирацәаны измоу раасҭа. Иҟоуп зегьы иаҿаҳххьоу, аха насгьы убарҭ дара асиа иҭаҩны абрахь Амшын Еиқәа афымцаҿы иааҳашьҭхьоу иҟақәа рыдагьы ажәларгьы хаҭала ақалақьқәа рҿы, аҩнқәа рҿы ақәыргылара иалагеит. Уи амни иара иазгәаҭо 10-ҩык, 15-ҩык, 20-ҩык иҟоу иҟарҵо аҵкьыс, убырҭгьы хәыҷ-хәыҷы ари зегьы еицылоит, иаанкылатәуп. Аграфик инақәыршәаны афымца лашара арцәара иалагеижьҭеи ашәарҭара иҭагылеит атрансформаторқәеи афымца цәаҳәақәеи. Урҭ афымцамч ырцәаны ҿыц ианаҿаркуа ироуа ақәыӷәӷәара иахҟьаны иԥхасҭахо иалагеит. Ҩымш ирҭагӡаны ф-трансформаторк блит. Убырҭ иахьа аҷкәынцәа аус азыруеит. Ф-цырак ҩымш ирҭагӡаны, уи ҳа ҳзыҳәан даара иҳараку хыԥхьаӡароуп, избан акәзар, дара рыхә цәгьоуп, ҿыц ақәургылозаргьы, нас ишьақәургыларц уалагаргьы, излухәо аматериалқәа рыхә цәгьоуп, убри иахҟьаны даара иуадаҩуп ҳа ҳзыҳәан атрансформаторқәа аныбылуа. Егьырҭ ацәаҳәақәа, акабель ацәаҳәақәа рзыҳәангьы убри азы аҭагылазаашьа ҳамоуп, уи анбыллак алабораториа аҭахуп, алабораториа зехьынџьара иахьӡаны ари аԥшаара уадаҩуп, иблыцыԥхьаӡа ибжьаргылатәхоит амуфтақәа захьӡу, урҭ рхыԥхьаӡарагь уиаҟара ирацәам. Ас аҭагылазаашьа ҳақәшәоит ҳәа аӡәгьы џьаргьы издырӡомызт, иҳамаз ахыԥхьаӡара материалла инаҳххьеит. Афымца лашара иамеиҷаҳакәа, ахархәара шцац ицалар, иара Урыстәылантәи аиуразы аҭахра аныҟало аамҭазгьы ауадаҩрақәа цәырҵыр алшоит. Афымца ҳазҭо астанциа иахьалымшо азыҳәаноуп апериток зҳадаҳкыло. Уи иаӡбоит азҵаара иара афымца аҭыжьразы аганахьала, аха афымца аихшара, афымца анагара аҟны ацәаҳәақәа иахьынтәиаауа, Ингәырынтәи ама, Урыстәылантәи ама, уи азҵаара аӡбаӡом, ацәаҳәақәа ақәыӷәӷәара рацәаны ишрымоу инхаргьы, аурысцәа периток ҳарҭо, акгьы ҳахәаӡом, избанзар ҳцәаҳәақәа аҵыхәтәантәи абонент иҟынӡа анагара рылшаӡом, ақәыӷәӷәарақәа ахьырацәоу азыҳәан афымцамч. Иахьазы афымца еихшарҭақәа зегьы ирыхәҭоу аасҭа еиҳаны ақәыӷәӷәара рымоуп. Урҭ русура ҭышәныртәаламхар, аԥхьаҟа афымца лашара апроблемақәа ирыцымлозар ирыгхаӡом. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.